आकाशवाणी इम्फाल Ngangom Kiran पाव पाजरी अहानबद मरुवैब पाव मणिपुर नुमित हुमनी थंगना थंगना कोविड-19 सिबगी सांग हंथरकले वर्ल्ड बाइसाइकल डे के थौरम ngasi राज्यसिगी मफम कयादा पांगथोकनाखी लैबाग असिदा हौजिक एक्टिव केस की मसिंग सिंगथानिंगै ओइन हंथरक्तुना एक्टिव केस लाख 13,13,13 खक्तंग आइरे लैबाग असिदा हौजिक फावदा कोविड-19 के वैक्सीन डोज कोटी 12 लाख 10 हेना कापख्रे अमसुंग भारत बायोटेक न साबा कोवैक्सीन पटना के एम्स दा अंगांग सिंगदा क्लिनिकल ओइन सांगयंग तौब हौरे कोविड-19 लाइचत की यंगलगा मियामबु खुदोंथिब थोक्तनबा सेक्शन लैबिनबा मसुंग मखाद पिजरिब नियम सिंग सिंगाक सत्पिनबा हाइजरी मिपुम खुदिमकना सुंगसोय सोयदना फेस मास्क उपियु मी अमगा फुट तरुक लापना लैबियु खुद सामदि माइ मिट तोयना हामदोक्तुना तरु तनाना थंबियु मिपुम खुदिमक सुंगसोय सोयदना कोविड की वैक्सीन कापथोकपियु कोविड के मरी लेनबा पाउसिंगिदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर 01123978 नत्रगा 1075 दा फोन तौविबा यागनी कोविड-19 दगी ngaktongna tangai phadaba sana kanglom sing ngakna satpinaba manipuri saisakpa samurai latpam naba sharma na apil tawduna hai miyambu samurai latpam naba sharma naba bolkina na khuram jari nungsi jarba irei cha sing tamthiraba covid-19 laichat dagi kanjana bagi damak aikhoi amukhanna section bagi phirep lomina rasi covid ki vaccine soidana kapthok piu face mask soidana uppiu mi amaga gi marakta phut taruk lapna lebiu hand sanitizer sijanabiyu hand wash natraga sapun sijanatuna khussa sengna hambiyu laichat asidigi ngakthoknaba matam gi lengakna piba tangai phadaba chana kanglon sing aikhoi khudimakna ngakna chatminasi section ba haibasina laichat asi changandanabagi khwaidagi pharabar pambai ni mayambu amokhana khuramjari hauzik mapungaiba paw manipur da numit humni thangna covid-19 na sibagi sang hantarakli थासिग अमदा सैंपल लिसिंग मंगा चात्रित कुन टेस्ट तौबदा मियो चात्रित मरबुत्रा निपान पॉजिटिव ओइकी पॉजिटिव ओइबगे सांगसाद 13.मापन तरुकनी मियो 19 सिखी ngarang na pun sample lising taruk changa kunithoi test tawda mioi chatret kunmapan positive oiki positive oibagi sangsar taramathoi dasmik amataret ni mioi taramari shiki ngasigi oina punna sample lising manga chatret humputaret test tawgi manungda mioi chatruk kunmathoi positive oiki positive oibagi sangsar tara dasmik taret taruk ni ngasigi oina laina asina mioi tara laikhidrei राज्य हक्सल विभाग थोपा चेरोल ngasi positive oikiba singa dugi manungda Imphal West dagi sani humputaru Imphal East dagi chama 53 Thobal dagi humputaret Bishnupur dagi yankhai mathoi Tamenglong dagi kunipan Churachandpur dagi 19 Sandel dagi 15 Kaksing dagi 12 Kangpopi dagi 18 Tengnopal dagi 9 Ukhrul dagi ahum Pherjol dagi 2 amadi Senapati dagi ama yauri ngasi sikiba singa dugi manungda Imphal East dagi manga Kaksing dagi 2 Imphal West Sandel amasung Thobal dagi amamamni हाइरिबा मतमसिदा पॉजिटिव ओइबा मिसिंग दगी फगलकपा मिगी मसिंग ना हेंदोना मियो शात्रेट मरफु हमदोय नावा फगलखी हौजिक एक्टिव केस लिसिंग नि पंचनी पन हमफु हमदोय लैरी ngamkhai shahar moreda su pak sana covid-19 test tawi thabak haukre shahar aduda kaithel fambe amadi auto driver sing ngasi paktang na test tawi thabak chathaki maduda punna mioi sani humputare test tawda mioi manga positive oiki Sandel Jilla da sungasi district administration na sindana paksana covid-19 test tawgi thabak chathaki punna mioi chani kun test tawda mioi kun positive oiba thangnaki amaromda hayeng Imphal East ki tongan ba health center tarada sahi tarani pandagi nifu mari phawgi manungda laiba mioi singi covid-19 gi vaccine kafkani masigi damak miyamna ngasi numidang pung 9 taba matamda website kowin da sangduna vaccination ki schedule lobu yagani hairi COVID-19 लाइसन सिंगनरक खुदिमक थेंगनब सरकारना पाइखत याव थबक सिंग पाइखतली लाइना असदगी ngakthugnabagidama khwaidagi maru aiba thawong amadi miyamda achumba pawning thina khanghanbaga loinana haksel amasung yaipha yumbal mantraloina piba section thorang singadu mapung phana ngak satpa haibasini
लाइचत असि थेंगनना पाइखतप थौरांगी सरुक अमा ओइना केंद्र मदि राज्य सरकार सिंगना मियामना हंगलकप कोविड-19 गमरि लेनब वाहंग सिंगी पाउखुम पिननबगिदमक हेल्पलाइन नंबर सिंग हांगदोक्ले Women and Child Development Mantraloy gi Child Helpline number 1098, Social Justice and Empowerment Mantraloy gi Senior Citizens Helpline number na 14567 amasung Psychological Support Helpline number na 08046110007 ni. राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 0385241166 amasung 18003453 818 ni. AICC New Delhi na khanglaku matung ina K Megasandra MLA na ngasi Wangkem Bidhan Sabha Kendra gi Community Home Isolation Center da ambulance ma khusina krai ambulance adu MLA namara nai chanpham puthokuna laibani hari MLA asina sayol khargi mamang da su atop ambulance ma pikrabani Manipur Emergency Support Group ki team amana ngasi none jila da tangai fadana sangba ana layangi polam sin khusina krai NSS UK gi consultant Dr. Alangum Biswajit Lusing team maduna polam singadu District Immunization Officer none Dr. Jandam Golmai de Kusinaki Paumai Naga Officers Federation na Senapati District Hospital gi COVID isolation ward tengasi 30 kVA generator mamating pangkre generator adu Federation asigi president na hospital asigi medical superintendent da Kusinaki Taviri Pawasi Akaswani Imphal lagini World Bicycle Day gi thoram ngasi Raja Sigi mafum kaya da pangthok nagi Hanagi Mantri Karam Sam MLN lusingduna langthaban kendra gi mafum kaya da cycle thoduna COVID-19 gi SOP ngaknanaba miyamda appeal torduna palan thoram si pangthokki Sajing Mairen Kong Community Hall gi cycle thoba hokiwa cycle rally da kha nongpok Asia gi leba kaya da phauduna saluraba Saknairaba cyclist G Ingovi Sharma musung baraki mafum kaya da cycle thoduna saluraba cyclist Philem Rohan yauna cyclist kaya saruk yaki Palan Thorong Mari Lena Siri Sham Hai, COVID-19 Gilaisha Mari curfew Leva Maramna, Palan Thormasi, Yamna Sound of Pangtopukim Hota Karapik na Pangtopani. Cycle Tobuna Sading Hantan Batanatana, Akoibagi Pivam, Luna Tambada, Chow no Mateng Oiri. Akoi ngasi palansi yam chawno observe the way agada leibaki COVID-19 na maram oijana curfew salaidosna ko yam paksana gari si thongwa samandre ngasi ri thingje uniqueness versatility and longevity sini cycle thawna economy seldongi phibam phale aduga transportation na komhalli adagi akoi cycle si yam line leiba ngam adugi pandam dugi makhada ngasi palansi tawuna Namit asik mari lenana 21 sector Assam Rifles ki makhada Khopum Battalion Assam Rifles na ecosystem restoration haibu wakalonda Khopum tampak tenga si cycle rally ama pangtokki COVID laishat lejarabasu lo singi thabakta apan ba pihan gumsi haibu pandam nangasi Thobal jila gi herokta sayolam chumna sathakadaba lobuk maikei panglasi campaign hanagi mantri TS Radesam MLN hawdokpagi thoramada da Sri Radesam na hairok kendra si lo singu no apung oiba sinpam oibalamdamni lo singu pangadaba matamasida COVID laishat namar moiduna lomisingda akiba madi chingnaba kaya phawriba si kohnanaba pandamda campaign asi hawdokpani BJP Hairuk Mandala Masung Laumi Sing Punna Sinba campaign Sigi Manungda Lobuk Sing the Italy Kong Nintina Fangana Batavok so Paket Kani Hairi. Kungi Nongju Laka Noina, Akai Low Sumubogi, Matam Yosilapa, Ulap Iroki Apunba, Akai irrespective of political parties, Tongantanda, Lomi Group Kama, Akai Razniti Wam the Tamdana. Low the Koyawara Paying Kinsilo Super Horse, Taikong Siensen, Hojari Sikari in Hoikanda, Coronagi Akiba, Akai Kienzo, Satis and so on, Mokum Ore, Akai Junior, Akai Community Home Isolation Center, and Misama in a lake. Social Mayamsi, a Lena Lena, Lomi Equinium, Toga, Mayamsan, Tanawalan, Mia, the Givia, the Aquay Lady, Havi Panamga, the Fito. Myanmar ga taina bangam kai shahar more da laiba State Bank of India more branch ki building aseyu angan bada maina sakre aikho gi more paumi lai sangthem brojendrona thodok thofam da gi pirako pau da hai mai chakpa do gi sapsaba maram khangmangamdri adumana mag ahan bagi ena phango pau da mai edu electric short circuit te gi salak po ramba yai haina thajanari mai chakpa da lupa kaya gi mal sang chakrabagi habadu khangmangamdri more fair service ki team sing matam sana sangsilaktuna mai edu makhata na salkadaba masung sandorakadabadagi kanki thodok thokum da Technopol District Police ki additional SP operation moirangthem amin elusingba police ki kangbuna ngaksen ki
COVID-19 लाइचत का मरी लेना प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की चेंग येनबदा मसिंग सुना पीद्रे हैना मियोय अमना मणिपुर ह्यूमन राइट्स कमीशन वाकलखरे हिरम असिगी मतंग कमीशन असिगी एक्टिंग चेयरपर्सन खाइदेम मनीना थबक लखुटुना CAFNPD की कमिश्नर मदी कक्सिंग जिला की डेप्यूटी कमिश्नर दा चयोल अनिगी मनुंगदा मरिक चुम्बु रिपोर्ट अमा पिखलकनबा खंगहनख्रे Laibak asida hauzik COVID-19 की एक्टिव केस की मसिंग सिंथानिंगाई ओइन हंतरक्तुना एक्टिव केस लाख तरा तरेट लिसिंग तरहमदोई सामरी तरहमदोई खक्तंगाइरे हक्सल मंत्रालय की पाउना हाई हौकिव पुंग कुनमरी खक्तदा एक्टिव केस की मसिंग लिसिंग मरफु हेन हंतकी हौकिव पुंग कुनमरी द कोविड के अनोव केस लाख अमा लिसिंग कुंथ्रामरी थेंगनरे COVID-19 की अनोव केस नोंग नोंग की हंतरक्ले हौकिव पुंग कुनमरी दा मे लाख अनि लिसिंग तरमतोई हेन लाइना असिदगी नाव फगलकी हक्सल मंत्रालय की पाउन हाई हौकिव नमित कुनमाथोइनी थंगना थंगना अनौब केस की मसिंगदगी नाव फगलपु की मसिंगना हेले मसिग लोइनना नाव फगलपु की सांग सादा मरफुतरा निथोइ 10.38 यौरे लेबा असिदा हौजिक फावबदा COVID-19 की वैक्सीन डोज कोटी कुनिथोइ लाख तरा हेना कापख्रे हौकिव पुंग कुनमरीदा वैक्सीन असिगी डोज लाख कुनिथोइ हेना कापखी हक्सल मंत्रालय की पाउना हाई केंद्र सरकार ने राज्य सिंह मसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंह COVID-19 की वैक्सीन डोज कोटी कुनमरी लाख तरा तरेट यंथोक्रे मांग की ताकीब मसिंग खाइदोकलगा हौजिक हिदाक असिगी डोज कोटी कुनमाथोइ लाख मरफु तरा तरुक राज्य सिंह मसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंह लेरी हिदाक कापथोकपा असि खक्तना लाइना असिदगी ngaktoknaba matangaro pambai oiri hida asi राज्य सिंह मसुंग यूनियन टेरिटोरी सिंह दरकार लेरेबदी मसा मसाना सेल पुथोकचरगा लाइब यानबसु केंद्र सरकार ने खुदोंचाबा पीरी एसिड अटैक हिंगौरब सिंह चलाइब उत्तर प्रदेश के अग्राद लेबा सेरोस कैफीना COVID-19 लाइसर के सैथेंग फंगनबा शहरदगी मफम कयाद चाना पोलम सिंगलेम यंथोक्रे सेरोस हैंग आउट कैफी असी ममांग सही की नवेंबर थादा कोविड लाइसन मरमोइदना मी चंगबा यामना हंथरुरबनी अदुबु था तर की मतुंगदा अमुहना हांगबा होखेबनी कैफी असिना शहर असिदा लाकपा मिरेवा किलम कोइब सिंगी पुनिंग सिंगसिंदुना लाकली COVID-19 की लाइसन अवाब कया मायोकनरे मफम मदुगी मियामदा मतेंग पांगनबगिदमक कैफी असिना साना तकनो पोलम सिंग यंथोकपगी थबक असि पाइखलकपनि हाइरि आकाशवाणी इम्फालदगी पाउ ताबिरी भारत बायोटेक न साबा कोवैक्सीन पटना की एम्स आंगांग क्लिनिकल सांगिंग तौब हौरे सांगिंग असिगिदमक मसाना याना चोंथोकचरकपा आंगांग 15 वैक्सीन कापत्रिंगै ममांगदा RT-PCR एंटीबॉडी टेस्ट अमसुंग जनरल चेकअप न सिंग स्क्रीनिंग तौदुना यांकी स्क्रीनिंग तौरब मतुंगदा आंगांग अहम वैक्सीन अदु काप यारे हैब खंकी एंटीबॉडी याव आंगांग सिंगदी वैक्सीन की सांगिंग असिदा याव यादे एम्स पटना दा नोडल इंचार्ज ओरिबा डॉक्टर संजीव कुमार हाई अहानब डोज की हिदाक कापलिबा आंगांग सिंग असि सही 12 दगी 19 फावदा लेबा सिंगनी ML 0.5 की डोज अदु इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन पीरब मतुंगदा पुंग अनि चुपना मॉनिटर तौदुना थमकी सैउल मरी की मतुंगदा अनिसुब डोज कापकनी हारियो मतम असिदा आंगांग सिंग असिगी हक्सल की फिबम कुपना सेनदुना येंगनी COVID-19 पॉजिटिव ओइदे हाइबा मसा मसाना खंगदोकनबगिदमक युमयुमदा सिजननबा अबोट रैपिड डायग्नोस्टिक्स डिवीजन शिकागो न साबा रैपिड एंटीजन टेस्ट किट इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR न अयाबा पीरे पान बायो COVID-19 एंटीजन टेस्ट डिवाइस है मिंग थोनबा मसा मसाना COVID-19 टेस्ट तौजब याबा किट असि जुलाई 5 फाव सिजनबदा ICMR न यारे मसिग ममल अथु मतमदा मियामदा खंगलगनी हाइरी लोइसलकपदा COVID-19 दगी ngaktoknanaba फेस मास्क उपा फुट तरुक लापना लेबा खुदसा अमदि माइमित तरु तनान थंबा हाइबा अचंब थोंग अहुम असि ngakna satpinaba amuhanna ningsingjari अरोइबदा मरुवे पाव अमुहन्ना मणिपुरदा नमित हुमनी थंगना थंगना COVID-19 न सिबग सांग हंथरकली वर्ल्ड बाइसाइकल डे की थोरम ngasi राज्य सेगी मफम कयादा पांगथोकनाखी लेबा सिदा हौजिक COVID-19 की एक्टिव केस की मसिंग सिंथानिंगै ओइन हंथरक्तुना एक्टिव केस लाख 13,300 खक्तंगाइरे लेबा सिदा हौजिक फावबदा COVID-19 की वैक्सीन डोज कोटी कुनिथोइ लाख 10 हेना कापख्रे अमसुंग भारत बायोटेक न साबा कोवैक्सीन पटना की एम्स ता आंगांग सिंगदा क्लिनिकल ओइन सांगिंग तौब हौरे पाउ लोइजरे